Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hyderabad Rohingya Center gurupor tamam musharikin murubbi ókkolore añár torfóttu salam, dili dua. Yar baade añár zedur Rohingya ókkol asé, edinore añár torfóttu dilor sáte dua ar salam. Zedur maa boinain asó, baf báiyain asó. Toi hás gorí óre aijja tarík óiye de 24 tarík, 24 tarík, 2 mac, 2019. Toi báiyain o bazi ókkol, añí ekkán hotá yián hoitó saidde, añárar Rohingyar bútore zedún fosad, zedún fosad, zedún hortal ókkol soler, ín bekkín golot soler, beci beci golot soler. Añí ekkán hotá hoói, hár kiyé hoódde ki añárar dec Rohingya Arkan dec, añára Arkanor mazé cánti sai, Arkanor mazé zaiyóre zindigi goittó sai. Yáni kúcir sáte nizor dec, endilla kúcir sáte. Óine ze, toi añára kúci gán gorí no farir. Kiyólla gorí no farir de? Añárar bútore na ittefak, na ittefak añárar bútore, dilor bútore beci faida ói giyé de. Óine ze, toi ekkán ciz yián hoiyém de añí añárar koumore, mozlum báiyainore, tuáñra ki cánti sór, ki baár decor mazé tákiyóre, hóras zahat loiyóre, rifuzi boniyóre zindigi goittó sór? Rifuzi boni zindigi goittó sailé tuáñra óiye de Rohingyar namottú listóttu hára. Ar zodi tuáñra zodi zindigi rifuzi boni zindigi no gorí, racon hái hái, foriyar decóttu hóras zahat hái háiyóre, astagfirullah. Tuáñra córomor hotá, añárar Rohingya maa boin. Añárar Arkanor Borma wala ziín báiyain accíl, hár ekkán decór mazé Bormar manúic hámica uore accíl. Kiyólla accíl de? Sirif dini, dini, háfize Kuran, moloi. E diyán cizor mazé añárar Rohingya beci uore accíl, añárar Arkanor Borma walar maincór. Lekin aijjar tarikor mazé, aijjar tarikor mazé añárar Rohingyar moloi, háfez beci golot ói giyé. Ze zamanar mazé, añárar zamanar mazé uggúa cúndor bou saitám de, añárare no dito. Ki hoitó de? Añár zarfé ibá moloilla manúic raikkí de, añár zarfé ibá háfezolla manúic raikkí de. Toré banoré no diyum, tottú foicá zedún táibo tók, hotá ibá hoil de. Aijja 2019ot, 2019or mazé háfez moloi nam fúnile, felezzi zibá niki óibo, háfezolla monnot goijjón de ibá, tuáñra kétir mazé ham gorí di taré dibálla báiba. Kiyólla? Háfez hoóde ibár zoban beci hóraf ói giyé. Háfez hoóde ibá fuain burai gorér. Moloi hoóde ibáye zoban beci hóraf ói giyé. Gail óiye fuainó bura goré, mosóitot hamó goré, mosóitor mazé fonnái foré, fuaindóre háfezi gorá, ítara fuaindóre burai goré, fuaindóre burai goré mosóitot, añárar Rohingyar alem ulamar bútore. Tui ekkán hotá hoitó bazi ól. Ó, añár Rohingya baf báiyain, añárar bútore ettefak, ettehad. Ezzonoré ezzone añára izzot kengori goijjón de. Ezzonoré ezzone añára bái bóri hoiyóre kengori sinna goijjón de. Toi añára yián kengori faijjón de. Añárar bútore ettefak kengori aibó de. Añárar Arkanoré añára kengori cánti diyum de. Arkanoré kengori azad goijjum de. Yíanolla hár uggúa báiyaine dua goró. Añára zibá e nosolor manúic así, Allar kosóm dúkabas. GRC modé hodún lidar asé, Abu Salmor tará, bekkúne añáráre besi hár. Jaliyator modé hodún asé, íne añáráre besi hár. ARU modé zedún asé, añáráre besi hár. RC, Háfez Solimullah tarár farti, Háfez Moloi Kobir tarár farti, Larar farti, RSO farti, Mosolla farti, e zedún asé eriya, bazi, añáráre besi besi era hádde. Añí uggúa gorib manúic, bazi, añáttu killa molla, cát uddú nái de saiya bazi ókkol gonzir modé lama fore. Gonzi fini kella, añí dimbó duk gorí ore lamai di. Añí mazi de lori, añí mozulumalla, goribolla bazi de. Goribolla, añáttu honó motolob nái. Añí endilla tuáñra dilla. Gonzi fini ore honikka boyan no lama, añí fole lamai. Kella lama. Kella mane, kella añí boyan lamai de. Añí fareya, añí fareya. Añár guccí Saudi Arabor mane lakfoti, kurorfoti. Añár guccí. Lekin añí guccí re di de aijja 25 bosór. Añí uggúa fareya. Fareya óile gonzi. Nam hoile mile to sinibo. Toi gonzi sára, bazu sára, fareya. Añára fareya. Lekin ó bazi ókkol, ze Rohingyar bútore lidar boinno, zin farti banaiyó, Allar waste, añárar nobir waste, añárar mozulumor zin uore zulum óiye, zin uore rep goijje, zin uore mari fele inor waste, tuáñra ettefak ettehad ói zagói. Ó bazi ókkol, ettefak ettehad ói zagói. Abosor mazé social media mazé ezonor uore ezon no goró. Añáttu honó moksod nái, honó lidar bointo saidde no. Añí honó lidar bointo saidde no, Allar kosóm no hoidde. Añí sirif añár koumore ettefak ettehad ói baade añárar Arkanor re honódin cánti gorí faille añárar maa boin, añárar Arkanor musolman cánti sáte tákile añí honódin mori gile añí ekká dua faiyum. Añí yián saidde. Dualla. Añí sirolla no, thiañlla no, añí honikkattú aij foijjonto thiañ loi añí black money no gorí. Añí sirif dua. Hoborstanor mazé morile hoboror mazé ekkána gorí azabottú basibálla. Ó bái, Allar waste, añí tuáñrar Allar hañsé házar házar maf sai. Ettefak ettehad ói zagói. Farti, munazama, zedún asó, ettefak ettehad. Mozulumor waste, Rohingyar waste, Arkanor waste, ettefak ettehad.